Mehemed! A pê meke. Qasir dirfîye. Çond serre der a? Çond serre der a? 120. 120 yaşında olduğunu söylüyor. Evet, 120 nîyo. Heya, heya. 122 yaşında. Kaç çocuğu var, kaç torunu var? Nen çond domanê to estê? 10. 10 tenî. 10 tane çocuğu var. Çond tenî torunê to estê? Yok. Torunu. Torunları çokmuş, bilmiyorum. Nen tu çi wena, se kena yanî? Hiçbir şey yemiyorum diyor ama. Tu çik ra has kena? Mosta, dora, sita. En jêde most wena. En çok yoğurt yiyor, ayran içiyor. Cixara mixara simena, to simita? Sigara hiç içmemiş. Nen tu cixara qe simita? Cencîna ho de? Hiç içmemiş gençliğinde de. Îsonê viren çutir honde yaşamis bîyo, çi werdo, se kerdo? Vêsa me. He, ge mor de vêsa. Ama çi, yanî îsonê viren ça sağlıklı bîyo, nika ça çik borê kî sağlıklı bî? Mama daha vardı. Eski insanlar ayran ekmek yiyordu diyor, daha sağlıklılardı. Rûna toraq has kena, wena? Ron toraq ra to has kena? He. Evet, seviyormuş. Çökelek seviyormuş. Ya, tabii ki biz onların yediklerini, içtiklerini şimdi şey yapamayız ama yemeye çalışıyoruz. Tabii ki 122 yaşında olması bizi çok onurlandırıyor. Çok seviyoruz nenemizi. Onu kaybetmeye de korkuyoruz, yani kaybettiğimiz için de çok korkuyorum. Çok seviyorum nenemi. Babam da aynı şekilde annesini çok seviyor. Bütün çocukları ayrı ayrı olduğu için fazla ben de torunlarının kaç tane olduğunu bilmiyorum yani. Benim babamdan sadece üç tane torunu var. Diğer amcamdan iki tane çocuğu var ama diğerlerini pek ben de bilmiyorum. Na soğune ma se veno? Nêzana. Mehemed abi tanî kero. Bazê tebî kero. Neqo dir bero. Ya dedige, ya Xizir. Xizir, dedige. Çi wazena dîne ra? Xêr, baba, tengê were mi de. Kes zonê ma qesey nêkeno. Dêkê. Ha. Sey Qajî nas kena? Ha? Sey Qajî nas kena? E. Sey Qajî to toa dîv? Kilam vatêne ene ma? Sayîr vî? Ma ti çond dew fetelîya, yanî Pax de vîya, Seter, to va kot vîne? Ama Çanaxçî heya? Çanaxçî, na, Çanaxçî. Çanaxçî de vîya to? Ha. Ma uza ra kata şîya? Ha. Uza ra kî ama ta. Ama Pî Uşên. He? Pî Uşên gure. Ha, Pî Uşên de ama. Al Haq kena qesê ke zona. Mesela, seweta na îtîqatê ma, seweta misayivên, seweta kewrayên, o îtîqato vire. Mesela, zîte ke kerdêne, se kerdêne, îşte. A, zonena, a, vekîyo ti zono. Ha. Nî varinde qesê kena. Ha. A tenena zona, ez tenena yanî. Yanî to rê qesey kerdin, sawa, sawa. Qesey kerdin yanî vana ma çon vercî va yanî vana ma çana. Ca ca fetelîya. Ca ca fetelîya na hîrê çor mêrdey şîya ha. Hîrê çor mêrdey. E, tabî. Hîrê. Hîrê mêrdey şîya ha. Ma xêr dîyo? Ma çi zonon, na Çanaxçî de reşîya, jû taxt de guroto. Hîrê çenî. Mara mena. He? Apê min o, o apê min o. En jêde kamcî has kerdo? Ez vajî apê min to ra has kerdo ya. Ey ci ra has kerdo. Ya. Haqo. Ey ci ra has kerdo. Ponc domon ho vî. Nika îşte ca verdê, amê vî na Çanaxçî de mêrde kerdî. Ne. Çor ponc tenî, hîrê tenî çênî uza pay vî. A uza ra kî ama na kes çayîre. Ama kes çayîre îşte. Di lajî kî ta parî. He. Ma aye en jêde kamcî has kerdo, kamcî axayê xo ra? Ma ez, ana Usij to Apê Îbrahîm has kerdêne. Heya, oyo ke taxt de dêr has kerdo jêde. Jêde dêr has kerdo. Ma ê bîn ci rê rind nêvî? Ma ê bîn ci rê rind vî, yanî ma vana tabî ma vana tîja sodir tenena şîrena qavanî. He. Ma henî ma nî. Çond ser de zewjîya? Ma nîzon tu çond ser de zewjîya? Heya. 20 serre. He? 20 serre. 20 serre de. 20 serre de. 20 serre de. Pîzê xo yo vire, lazek o, çêneke vîya? Laz vîyo. Pîl o. Ha, Tunceli de memur o. Çond serre der o? Valla nika o 50 serre jêr değil mi? 70 serre de esto. Aha, îşte neway. Neway îşte, 90 serre de esto ha. 90 serre de esto, he. Ha. Durum madeleri. Ma lazê xo yo pîl? Lazê xo yo pîl uyo îşte. Tunceli der o. Ya. Haqo. Ha. Lazê xo yo pîl uyo. Ma moa xo yena ra vîr, yanî moa xo sene canike vîya, çitur vîya, tenê Moa dey? Ha, ya moa nane. Moa ne îşte vana moa mi yena ra vîr vana moa mi o berda vana. Xade, xade. Vana mi şunu meytê de şuto. Haq kena. E, tabî yena ra vîr, çi vîr nîno. Hala çitur berda o, key berda, şel amo? Şel nîyamo, nî gumano şî ke şêrê gezo hinima. Şêr gezo, a vilazê wî qije vî, şî ke şêr gezo vanê, yanî mesela gol vîyo. Kotê ci o vişî buvir, a kî ama ke şêro gol çerexna xenekita. A na verê çimunê na de xenekîya? Nî, na lewe de nîvîya. Lazê xo lewe de vîyo? He, lazê xo lewe de vîyo. Bese nêkerd bixeles? Bese nêkerd, domo vîyo. Ma ala rê qesey bikero, meytê ma xo ev xo şito? E, to meytê ma xo şit? Vana mi şito. Ma to gor kefe kerde? Ya. He, îşte vana mi gor kefe kerde. Ma kes çinê bî o sire de? Birayê ho bî herhalde ma. Birayê ho bî. Hîrê birayî. Pîyê xo o sire de? He, vay, he, biray. Pîyê de o sire de ro kisto. Pîyê de. Pîyê de bostan verde vîyo. Nî ana Usij. Bostan verde vîyo, na, yanî ver cî vatên dij destê. Yanî ver bostan de kisto. Qole. Heya. Qole ama ya? Heya, qole ame. Pî kisto, çimê mi de arê berdo? Ma vala no bekçî hukmat vîyo hen ma. No bekçî hukmat vîyo yanî. Hen vana. Zokra kisto ya qole esta ser çi, seweta çimî kisto? Ya ame ke bosta bijêr, tabî kerdo top. Endî ke kerdo top, fiqarî vato bes o, vato endî bes o. Tabî vato cênî sonê, ey qe ho rê ho nîvîyo, yanî vato sonê, ho rê o cêla ho de vîyo. Vanê cêr de ra ame, yanî tufang no pa. Tifangê dey mi, tifangê mi dey. Tifangê dey dest de veto, no pira. O sire de son ser de vîya? Ma nêzon ke ana, o zaman tu yeno ti vî kî pî to. He. Son ser de vîya to? 20 ser de amenê? Ha, domon vîya. Ha, domon vîya. Domon vîya. Ti her sodir mineta xo kena? Heya. Tîj ke vejîye. Heya. Se vana? Ama Mehmet Hacı. De çevera me, çevera ra.